Добрый день, дорогие телезрители! Добрый день, уважаемые участники и ветераны Великой Отечественной войны и тыла. День Победы объединяет нашу нацию чувством гордости за доблестные подвиги предков, которые останутся навсегда в наших сердцах и памяти. Сегодня, 9 мая, мы отмечаем 74-ю годовщину Великой Победы. 1941 45 тыыннаахтар умнубат сыллара. Адьырҕа өстөөҕү кыдыйар ытык иэс, андаҕар этиллэр тыллара. Ол этэ уот сэрии ынырык сыллара, тыыннаахтар умнубат сыллара. Күндү Улуу Кыайыыны уһансыбыт сэрии, тыыл, үлэ бэтэрээннэрэ, дьоллоох оҕо сааһы билбэтэх сэрии тулаайахтара, ытык-мааны кырдьаҕастарбыт уонна кинилэр ыччаттара, эһигини барыгытын бүгүҥҥү дьол кынаттаах, харах уулаах, долгутуулаах сырдык бырааһынньыгынан Улуу Кыайыы 74 сылынан ис сүрэхпититтэн үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлиибит. Уонна барыгытын күөх экран иннигэр олорон Кыайыы параадын көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа Якутия 24 ханаалларынан быһа эфиргэ эһиэхэ анаан үлэлиэхпит Катерина Винокурова уонна Георгий Белоусов. На площади Победы города Якутска в преддверии главного праздника страны 8 мая состоялась церемония водружения символа Знамени Победы. Водружение символа Знамени Победы проводится в целях увековечения народного подвига в Великой Отечественной войне. Вознаменование заслуг воинов советских вооруженных сил перед Отечеством и в знак благодарности потомков победителям фашистских захватчиков. Водружение состоялось на площади Победы Якутска при участии ветеранов, руководства республики и большого количества молодежи. А также сегодня во всех храмах Якутии пройдет панихида по погибшим в годы Великой Отечественной войны. Молитвы будут совершаться на церковно-славянском и якутском языках. 7 мая якутяне приняли участие в акции «Свеча памяти», на которую вышли тысячи якутян. Акция «Бессмертный полк» всероссийского масштаба, и она каждый год расширяет свою географию и бьет рекорды по численности. К примеру, в прошлом году в России в строй встало почти 8 миллионов человек. Онон күндү көрөөччүлэрбит Дьокуускай куораппыт Кыайыы болуоссатыттан бырааһынньыктааҕы параады көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Истиҥ Болҕойуҥ! Саҥарар Саха Өрөспүүбүлүкэтин киин куората Дьокуускай Кыайыы болуоссата! Внимание! Говорит столица Республики Саха-Якутия, город Якутск, площадь Победы! На каждой перекличке мы поименно вспоминаем павших. И как повелел обычай, желаем, чтобы земля с обелисками и звездами, слезами осиротевших матерей, знаменами победы и славы была. для каждого из погибших легче пуха. Когда наступает час переклички, мы называем города-герои. Слава городам-героям Туле и Смоленску! Слава городу-герою Керчи! Слава городу-герою Сталинграду! Слава городу-герою Бресту! Слава городу-герою Севастополю! Слава городу-герою Одессе! Слава городу-герою Новороссийску! Слава городам-героям Мурманску и Минску! Слава городу-герою Киеву! Слава городу-герою Ленинграду! Слава городу-герою Москве! Ийэ дойду чиэһин, кыайыы көҥүл иһин кыргыһан охтубуттарга албан аат норуот махтала. Тохтоо, ааһар киһи, ытыгылаа ыччат, дьоммут уҥуохтарын ахтанаас сырдык ааттарын Ийэ дойдубут чиэһин, кыайыы, көҥүл иһин кыргыһан охтубуттарга албан аат, норуот махтала. От имени сердца, от имени жизни повторяю, вечная слава героям и бессмертные гимны, прощальные гимны над бессонной планетой плывут величаво. Пусть не все герои, те, кто погибли, павшим вечная слава. Вечная слава! Вспомним всех поименно. Горем вспомним своим. Это нужно не мертвым. Это надо живым. Вспомним гордо и прямо погибших в борьбе. 37 тыһыынча 965 Аҕа дойдутун улуу сэриитигэр сырдык тыыннарын толук уурбут Саха сирин буойун уолаттарыгар алта уонтан тахса тыһыынча тыылга өлбүттэр сырдык ааттарыгар аныыбыт сүрэхпит тэбиитин. Махталбыт бэлиэтин сибэкки дьөрбөтүн бүгүн Кыайыы күнэ бүгүн эһиги күҥҥүт өлбүттэр эһиги баарга дылыгыт бары эдэргит бары хоодуоккут Якутия потеряла в годы войны в тылу 65 тысяч 256 человек. Не ставили и пока не ставят еще памятники в селах и городах погибшим в тылу от голода и недоедания, от болезней. Но они должны быть, эти памятники. Это была Великая война, Великая победа и великое испытание для всего народа. Мы низко кланяемся солдатам победы. Давайте вспомним нынче мы о них, погибших в грозных роковых боях, о незнакомых, близких и родных. Давайте вспомним обо всех подряд, о наших добрых и больших друзьях, о наших славных братьях и отцах, кто не придет сегодня на парад, но жив навечно в бьющихся сердцах. Сыны таежной северной земли, богатырям по мужеству сродни. Болҕойуҥ! Аҕа дойду улуу сэриитин саллааттара, сэрии бэтэрээннэрэ, кыайыыны үлэнэн уһансыбыт тыыл бэтэрээннэрэ, Саха сирин бары олохтоохторо, бар дьон бары Сэриигэ геройдуу охтубуттар, тыылга өлбүттэр, уоттаах сэрии бары сиэртибэлэрин сырдык ааттарыгар кэриэстэбил мүнүүтэ ананар. Внимание! Солдаты Великой Отечественной, труженики тыла, якутяне, все, кто живые, памяти павших в боях, замученных в концлагерях, памяти всех павших объявляется минута молчания. Помните, через века, через года помните о тех, кто уже не придет никогда. Помните, не плачьте, в горле сдержите стоны. горькие стоны. Памяти павших будьте достойны, вечно достойны. Хлебом и песней, мечтой и стихами, жизнью просторной, каждой секундой, каждым дыханием будьте достойны. Аҕа дойду Улуу сэриитин буойуннарын албан ааттарыгар кэриэстэбил сиэрэ-туома саҕаланар. Начинается торжественная церемония возложения цветов к монументу павшим воинам-якутянам в Великой Отечественной войне. В память героям фронта и героям тыла, землякам, погибшим на полях сражений Второй мировой войны, умершим в более поздние годы, замученным в концентрационных лагерях и без вести пропавшим, всем тем, кто не дожил до этого светлого дня, дня Великой Победы. Цветы возлагают глава республики Саха-Якутия Айсен Сергеевич Николаев. Ветераны, участники Великой Отечественной войны Петр Кириллович Конкин, Петр Константинович Яковлев, Егор Семенович Николаев, Михаил Дмитриевич Попов. Кирилл Егорович Павлов, Наум Трифонович Слепцов. Живые цветы возлагают. Архиепископ Якутский и Ленский Владыка Роман, федеральный инспектор по Республике Саха-Якутия Александр Сергеевич Третинников, начальник управления Федеральной службы безопасности России по Республике Саха-Якутия Алексей Леонидович Пахомов, министр внутренних дел по Республике Саха-Якутия Владимир Николаевич Прокопенко, руководитель Следственного управления Следственного комитета Российской Федерации по Республике Саха-Якутия Александр Александрович Заболиченко, начальник управления Росгвардии по Республике Саха-Якутия Сергей Геннадьевич Челищев, председатель Верховного суда Республики Саха-Якутия Любовь Егоровна Летучих. Война – это бесстрашие защитников Бреста. Это 900 дней блокадного Ленинграда. Это клятва панфиловцев ни шагу назад. К подножию монумента воинам-победителям цветы возлагают. Председатель Государственного собрания Ильтюмен Республики Саха-Якутия Петр Васильевич Гоголев, председатель Конституционного суда Республики Саха-Якутия Александр Николаевич Ким-Кимен, государственный советник Республики Саха-Якутия Андрей Савич Борисов, депутат Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации Галина Иннокентьевна Данчикова, глава городского округа город Якутск Сардана Владимировна Авксентьева, председатель Якутской городской думы Альберт Никандрович Семенов. Война – это добытая огнем и кровью победа под Сталинградом. Это подвиг героев Курской дуги. Это штурм Берлина. Это память сердца всего народа. Забыть прошлое значит предать память о людях, погибших за счастье Родины. Нет, ни нам, ни нашим детям забывать об этом нельзя. К подножию монумента воинам-победителям цветы возлагают участники и ветераны Великой Отечественной войны и тыла. ветераны боевых действий, молодежь, жители и гости столицы. Мы головы склоняем перед прахом тех, кто в земле покоится родной, тех, кто вставал над человечьим страхом, когда страна посылала в бой. Мы головы склоняем перед теми, кто свой покой нашел последний тут, который год отсчитывает время, посмертный срок им, а они живут. Они живут, покуда наша память хранит слова их, лица, имена. Горит, горит негаснущее пламя, что в память тех людей зажгла страна. Так пусть же наша память не померкнет. Все, все они для Родины бессмертны. Сэрии бары алдьархайдара кыайыыны уһансыбыт кырдьаҕас көлүөнэ сүрэҕэр-быарыгар ыар баттык, ааспат-арахпат сырҕан таас буолан умнуллубат. Эбиэскэй дойду көҥүлүн, чиэһин уонна тутулуга суох буолуутун көмүскэлигэр элбэх саха саллааттара хорсуннук сэриилэспиттэрэ. Онтон дойдуларыгар хаалбыт кырдьаҕастар, оҕолор, дьахталлар бэйэни харыстаммат үлэлэринэн кыайыыны уһансыбыттара. Сыл-хонук Ааһан истэҕин аайы сэрии бары кыттыылаахтарын ордук күндүтүк сылаастык саныыбыт. Кинилэри умнуо суохтаахпыт. Албан ааттарын үйэтитэр ытык иэстээхпит. Нет в Якутии семьи, которую война обошла стороной. Потому в День Победы в каждой семье вспоминают тех, кто остался на полях сражений. и тех, кто после войны налаживал мирную жизнь. Память, память за собою позови. В те далекие, промчавшиеся дни Ты друзей моих погибших оживи, А друзьям живущим молодость верни. Память, память, ты же можешь, ты должна на мгновение эти стрелки повернуть. Я хочу не просто вспомнить имена. Я хочу своим друзьям в глаза взглянуть. Слава героям войны и труда! Умнумаҥ, бу маннык уу чуумпу сарсыарда устунан күөх чэлгиэн кыыспытын ким эрэ аан бастаан абара-сатара кэхтибэт кирбиигэ сыппытын умнумаҥ Бу маннык үрүҥ күн үрдүктэн илбис ыар этиҥэ эппитин үйэ да билбэтэх үлүгэр уоһуттан өлүүгэ хардарсар кэммитин умнумаҥ бу маннык көрсүһүү киэһэтэ уһуутуур төлөнө умайтын Сир халлаан сиҥнээри ытылҕан кэриэтэ сиксийэн, ньигнийэн барбытын. Помните, через века, через года, помните о тех, кто уже не придет никогда. Помните, не плачьте, в горле сдержите стоны, горькие стоны. Памяти павших будьте достойны, вечно достойны. Хлебом и песней, мечтой и стихами, жизнью просторной, каждой секундой, каждым дыханием будьте достойны. Ийэ дойду көҥүл иһин илбистээхтик кыргыспыт Буойуннарбыт, геройдарбыт Ийэ дойду дьолбут иһин Гитлери кыайбыккыт. Кыайыы, кыайыы күнэ, улууттан улуу кыайыы! күнэ, дьол-соргу кыайбыт күнэ, сүрэх бары күүппүт күнэ. Спасибо вам за все, отцы и деды, тем, кто врага штыком и пулей брал, и тем, кто, приближая День Победы, неделями цеха не покидал. Спасибо женщинам, трудившимся на нивах, осиротевших сел и деревень. Спасибо вам за праздник наш счастливый, за этот трудный и прекрасный день. Какими путями прошли вы, солдаты, Какие преграды сумели сломить? Стираются лица, стираются даты военных дорог. Никогда не забыть. Бүгүн Улуу Кыайыы күнүгэр эҕэрдэлиэҕиҥ кинилэри Ийэ дойду көмүскэлигэр кыргыһан кыайан кэлбиттэри маршаллары саллааттары, сатыы, кынаттаах сэриилэри, халлааммытын киэн муоралары харыстыыр эрэл илиилэри. Слово имеет глава Республики Саха-Якутия Айсен Сергеевич Николаев. Ытыктабыллаах Аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылаахтара, ытыктабыллаах сэрии уонна тыыл ветераннара, күндү Сахам сирин дьоно! Эһигини барыгытын Улуу Кыайыы күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин! Бүгүн Улуу Кыайыыны уһансыбыт ытык көлүөнэлэргэ сүгүрүйэр күммүт. Аан дойдуга эйэлээх олох иһин, дойдубут инники кэскилин иһин, сырдык тыыннарын кэрэйбэккэ сэриилэспит саллааттарга сүгүрүйэбит. Тыылга үлэлээн кыайыыны уһансыбыт Саха сирин дьонугар ытыкпытын тиэрдэбит. Киэн туттабыт, махтанабыт. Ким домнуллубат, туох домнуллубат. Туругурдун норуоппут геройдуу хорсун санаата, туругурдун Улуу Кыайыы! Уважаемые участники Великой Отечественной войны, уважаемые ветераны войны и тыла, дорогие якутяне, от всего сердца поздравляю вас с 74-й годовщиной Великой Победы! 9 мая – самый светлый, самый святой день для нас. Мы никогда не забудем, какой ценой советский народ освободил человечество от фашизма. И никому не дадим забыть этого. Героизм и мужество народа, вставшего на защиту своей Родины, это главная историческая правда о войне. С сегодняшнего дня, с 9 мая 2019 года, к 75-летию Великой Победы в Отечественной войне я объявил в республике год, посвященный Великой Победе, с девизом «Ваш подвиг в сердцах поколений». Год Великой Победы должен приблизить нас к исполнению нашего священного долга. Спустя 75 лет остается неизвестной судьба тысяч воинов-якутян, захороненных в местах сражений или пропавших без вести. Моей семье повезло. Мой дед Андрей Титович Титаров, сражающийся под Сталинградом, вернулся на родину с победой, и мы знаем его славный боевой путь. Но и у нас есть ближайшие родственники, которые пропали без вести на полях сражений Великой Отечественной. И таких семей, которым до сих пор неизвестна фронтовая судьба родственников, у нас в республике очень и очень много. Найти и вернуть имена наших героев на якутскую землю, вписать золотыми буквами на обелисках в родных местах – это важное и святое дело. Уважаемые сограждане якутяне, мы все должны трудиться с четким пониманием, что мы потомки победителей, отстоявших мир для всего мира. Это чувство достоинства и гордости еще крепче сплотит наш многонациональный народ, сделает нас сильнее в наших делах на благо республики. Сегодня Якутия вместе со всей Россией уверенно смотрит в будущее. У нас есть главное, за что отдали жизнь миллионы наших солдат – мирное небо и независимость нашей страны. У нас одна цель – чтобы каждый человек жил счастливо и благополучно на родной земле. Будем достойны великого подвига нашего старшего поколения. Будем любить и уважать свою Родину, работать вместе для процветания Якутии и нашей великой России. Мира и благополучия вам, дорогие друзья! Албан аат Кыайыы геройдарыгар, Уруй Айхал эйэлээх олоҕу түстээбит дьоммутугар! Слава воинам-победителям, слава труженикам тыла! Слава нашей великой победе! С праздником, с Днем Победы! Ура! Слово предоставляется председателю Государственного собрания Ил Түмэн Республики Саха-Якутия Петру Васильевичу Гоголеву. Күндү Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылаахтара, күндү тыл ветераннара, ытыктабыллаах Саха сирин олохтоохторо! Дорогие участники Великой Отечественной войны, труженики тыла, дорогие якутяне, позвольте от имени Государственного собрания Ил Тумэн Республики Саха-Якутия и от себя лично сердечно поздравить вас с праздником, с праздником Великой Победы! Сегодня Великая Победа, состоявшаяся 74 года назад, является самой главной, самым главным событием в истории нашего государства. И с каждым годом, к сожалению, он от нас на год ежегодно становится дальше. И отсюда становится для нас задача, чтобы мы помнили об этой победе. Мы помнили не только о победе, помнили о том, что победа досталась нам очень тяжелой ценой. Мы должны помнить о тех, кто совершил подвиг. Помнить о тех, кто в, тылы, в тылу совершил подвиг. Не доедая, не досыпая, для фронта обеспечивал победу. Я сегодня принес с собой, вы видите у меня на руках лист газеты, нашей парламентской газеты «Ил Тумэн». Этот разворот называется «Как воевали якутяне». Мы, конечно, понимаем, что в канун Великой Победы в средствах массовой информации, по телевидению, по радио мы много времени уделяем Великой Победе, страшной войне. Но мы должны сделать и другое. Мы должны добиться того, чтобы история не была сфальсифицирована. Мы не должны допустить, чтобы поп-культура не изменила подвиг народа. Мы должны добиться, чтобы в образовательные программы школьные вошла действительная история. Именно основываясь на таких фактах, где наши якутяне и россияне, представители 15 союзных республик победили фашизм, именно на таких фактах мы должны строить историю и курсы истории в школах. Об этом мы должны помнить. Это зависит от каждого из нас. И мы будем добиваться, чтобы действительная, реальная история нашей Великой Победы, она осталась у наших детей, внуков. Я сегодня немножко нарушил протокол, сознавая, что если в нашем строю не будет молодых ребят, не будет наших сыновей, не, не будет наших внуков, которые воочию увидят ветеранов, преклоняться перед их подвигом, мы не сможем передать живую связь поколений. Мы обязаны передать эту нить, и мы должны сделать все возможное, чтобы она была крепкой. Позвольте в этот праздничный день всех поздравить с великим праздником. Праздником Победы, счастья, благополучия. Слово предоставляется участнику Великой Отечественной войны Михаилу Дмитриевичу Попову. Уважаемый Алексей Сергеевич, уважаемые наши участники Великой Отечественной войны, дорогие гости, жители Якутска, гости, разрешите мне, как старшему с поколений, участнику Великой Отечественной войны, мне уже 95 год, поздравить вас всех с праздником Великой Победы! Дорогие друзья, 74 года прошло с момента, когда мы возвратились с победой. Но победа унесла от нас много жизней. Только в России погибло 27 миллионов наших граждан. В нашей Якутии, которые были призваны в армию, 62 тысячи наших якутян, половины их также остались на поле брани. Дорогие друзья, так хочется сегодня от души вас поздравить с таким великим праздником, так как, как сам уже тяжеловато ну, и выступать, и держаться. Поэтому молодым людям я пожелаю продолжить жизнь, которая каждому человеку должна радовать, трудиться на благо нашей Якутии. С праздником, дорогие друзья! Дай Бог здоровья всем! Спасибо! Слово предоставляется активисту Якутского регионального отделения Всероссийского общественного движения «Волонтеры Победы», студентке Северо-Восточного федерального университета имени Максима Амосова Ирине Коренюк. Уважаемые ветераны Великой Отечественной войны, тяжелые годы войны – это не только наша история, но и ценнейшие уроки для нашего будущего. Именно на опыте победы мы убеждаемся в том, что только мужество и стойкость, труд и ответственность, дружба и сотрудничество, верность традициям являются надежной гарантией и залогом безопасности нашей и залогом безопасности для, нашей, для развития нашей любимой Родины. День 9 мая всегда будет для нас самым главным, священным праздником. Мы всегда будем помнить мужество и героизм нашего народа, сокрушившего фашизм. Дорогие ветераны, от всей души поздравляю вас с 74-й годовщиной победы в Великой Отечественной войне. Мы всегда будем помнить мужество и героизм нашего народа. В этот торжественный день мы склоняем головы перед павшими в боях. Светла наша память и о тех, чьи сердца остановились уже в мирное время. Дорогие ветераны, спасибо вам за победу, здоровья и благополучия на долгие годы, успехов в работе, любви и уважения ваших близких. С праздником Великой Победы! Внимание! Начинается военно-патриотический парад в честь 74-й годовщины Великой Победы в Великой Отечественной войне. Болҕойуҥ, Улуу Кыайыы 74 сылыгар аналлаах Кыайыы параада саҕаланар. Военно-патриотическим парадом командует полковник Иван Васильевич Федоров, кавалер ордена Красной Звезды и медали за боевые заслуги. Принимает военно-патриотический парад военный комиссар Республики Саха-Якутия полковник Демир Ол Иванович Артына. Парад! Равняйсь! Мирно! Равнение на средину! Товарищ полковник, военно-патриотический парад, посвященный 74-й годовщине Победы в Великой Отечественной войне, построен, докладывает полковник Федоров. Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас с 74-й годовщиной победы советского народа в Великой Отечественной войне. Ранение на середину. Товарищ глава Республики Саха-Якутия, военно-патриотический парад в честь 74-й годовщины победы в Великой Отечественной войне построен. Докладывает военный комиссар республики полковник Артена. Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас с 74-й годовщиной Великой Победы! Внимание! Приказ номер 245 министра обороны Российской Федерации от 7 мая 2019 года. Товарищи солдаты и матросы, сержанты и старшины, прапорщики, мичманы, офицеры, дорогие ветераны, поздравляю вас с Днем Победы! Этот праздник – символ истинного патриотизма и духовного величия нашего народа. Проходят годы, но не тускнеет память о подвигах, беспримерном героизме, стойкости и самоотверженности фронтовиков, партизан, тружеников тыла, узников фашистских лагерей. Судьба каждого из них – это пример любви к родине, верности присяге, идеалам справедливости и гуманизма. Следуя, следуя боевым традициям фронтовиков, личный состав Вооруженных сил Российской Федерации достойно выполняет свой воинский долг, настойчиво совершенствует ратное мастерство, надежно стоит на страже национальных интересов государства. Уважаемые товарищи, примите искренние поздравления и пожелания крепкого здоровья, счастья и дальнейших успехов на благо отчизны. Министр обороны Российской Федерации, генерал армии Сергей Шойгу. На площади Победы столицы нашей Северной Республики в Якутске начинается военно-патриотический парад в честь 74-летия Великой Победы. Парад! Равняйсь! Смирно! Величайший символ Великой Отечественной войны, знамя Победы нести! Равнение на знамя! Знаменную группу возглавляет начальник организационно-планового отдела измерительного пункта войсковой части 14129 подполковник Владимир Леоненко. Знамя Победы несет старший инженер-капитан Игорь Кучеревский. Ассистенты начальник отделения старший лейтенант Олег Калашницын и офицер организационно-планового отдела старший лейтенант Максим Литвинчук. Знамя Победы является государственной реликвией России, официальным символом победы советского народа и его вооруженных сил над фашистской Германией в Великой Отечественной войне 1941-45 годов. Вольно! Парад! Равняйсь! Смирно! К торжественному маршу! Поротно! Знаменная группа прямо, остальные направо. Ву! Дистанция на одного линейного. Равнение направо. Шагом! Марш! Парад открывают знаменная группа. Флаг Российской Федерации несет капитан внутренней службы Андрей Иванов. Сопровождают старший лейтенант Евгений Звездецкий и лейтенант Дмитрий Яицкий. Флаг Республики Саха-Якутия несет инспектор муниципального управления МВД России Якутская, старший лейтенант полиции Михаил Яковлев. Сопровождают лейтенант полиции Георгий Чернов и сержант полиции Никита Савицкий. На площади Победы взвод барабанщиков Якутской кадетской школы-интерната. Во главе парадного расчета капитан кадетского корпуса Степан Рожин. В торжественном строю проходят воины-интернационалисты, участники и ветераны боевых действий, достойно выполнившие воинский долг перед отчизной. Во главе парадного расчета майор полиции Александр Сыроватский. Знамя несут подполковник в отставке Гаврил Кононов и старшина в отставке Вячеслав Павлов. Знамя ветеранов Афганистана несет председатель Союза ветеранов Афганистана Валерий Лютый. Торжественным маршем проходит Союз десантников Республики. Во главе парадного расчета командир гвардии сержант в запасе Сергей Андреасян. На марше военнослужащие измерительного пункта войсковой части 14129. Во главе парадного расчета начальник пункта, заместитель командира подполковник Олег Бирюков. Знамя космических войск несет старший лейтенант Виктор Костин. В парадном марше сотрудник управления Федеральной службы войск Национальной гвардии по Республике Саха-Якутия. Во главе парадного расчета заместитель командира отряда, участник боевых действий, подполковник Евгений Какатаев. В торжественном марше сотрудники батальона полиции Якутского отдела вневедомственной охраны Управления Федеральной службы войск Национальной гвардии по Республике Саха-Якутия. Во главе командир батальона подполковник полиции Андрей Лаврентьев. Парадным строем проходят сотрудники Якутского гарнизона пожарной охраны Республики Саха-Якутия. Во главе парадного расчета старший лейтенант внутренней службы Майрбек Цофребов. На площади торжественным маршем проходят сотрудники Управления Федеральной службы исполнения наказаний России по Республике Саха-Якутия. Колонну возглавляет майор внутренней службы Василий Братчиков. Торжественным строем проходят сотрудники Северо-Восточного линейного управления Министерства внутренних дел России на транспорте. Во главе парадного расчета старший лейтенант полиции Андрей Шадринцев. В парадном марше сотрудники Министерства внутренних дел Республики Саха-Якутия. Во главе парадного расчета майор полиции Виталий Азоркин, заместитель начальника курса Центра профессиональной подготовки Министерства внутренних дел по Республике Саха-Якутия. Проходят торжественным маршем сотрудники Управления Федеральной службы судебных приставов по Республике Саха-Якутия. Во главе парадного расчета референт Государственной гражданской службы первого класса Иван Петров. Торжественным строем проходят студенты якутского филиала юридического полицейского колледжа. Флаг несут студент второго курса Александр Захаров, Владимир Егоров, директор ветеран МВД полковник Вера Бурцева. В парадном марше воспитанники Якутской кадетской школы-интерната. Во главе парадного расчета полковник кадетского корпуса Павел Маякунов. Знамя несут воспитанники кадетского корпуса старшина Александр Данилов, старший сержант Станислав Перевалов, старший сержант Вячеслав Черепанов. В парадном марше проходят юнармейское движение во главе старшего сержанта Эрика Кима. Торжественным строем проходят курсанты Якутского института водного транспорта. Парадный расчет возглавляет заместитель директора по воспитательной работе Дмитрий Павлов. Знамя института несет командир, воспитатель Артем Ефимович. Торжественным строем проходят учащиеся средних общеобразовательных школ города Якутска. Перед вами военно-патриотический клуб «Отечество» юнармейского батальона ДОСААФ. Школы номер 16. Лучший командир взвода Александр Перминов. Руководитель Алексей Перминов. Торжественным строем проходит военно-патриотический клуб «Кречет» городской классической гимназии лучший командир взвода Лада Сосина, руководитель клуба Степан Ильин, директор Ольга Ипатьева. На марше военно-патриотический клуб «Айсберг» Саха гимназии, командир взвода Айтал Яковлев. На марше площади Победы военно-патриотический клуб «Айсберг» Саха-гимназии лучший командир взвода Айтал Яковлев, руководитель клуба, подполковник запаса вооруженных сил, ветеран вооруженных сил России Егор Жирготов, директор Валентина Сафронеева. Торжественным маршем проходят казаки и кадеты Якутского казачьего полка. Во главе расчета атаман полка Александр Козырь. В парадном марше казачий военно-патриотический клуб «Пластуны» во главе прапорщик Владимир Игаев. Колонну владельцев служебных и ездовых собак возглавляет инициатор участия собаководов в военно-патриотическом шествии Ольга Калачикова-Яковлева. Военно-патриотический парад завершает духовой оркестр «Лена Ривербрас» Государственной филармонии Республики Саха-Якутия имени Галины Кривошапко. Дирижер лейтенант Павел Васьковский. Мы верим, что защита Отечества находится в крепких, надежных руках. Пусть примером для грядущих поколений вечно будут служить мужество и героизм доблестных защитников Родины, немеркнущий подвиг во имя будущего отчизны. Да здравствует 74-я годовщина Великой Победы! Слава ветеранам Великой Отечественной войны! От героев былых времен Не осталось порой имен. Те, кто приняли смертный бой, Стали просто землей травой. Только грозная доблесть их Поселилась в сердцах живых. Этот вечный огонь Нам завещанный одним Мы в груди храним. На площадь Погляди выходит на моих бессмертный полк. целый Это свет настоящая живая река в лицо. памяти с фотографиями, Батальон транспарантами, флагами. друзей В рядах бессмертного полка семьи героев, ветеранов Великой Отечественной войны и тружеников тыла. подниматься, В как каждой семье памятен свой герой-победитель. в России И сегодня сотни людей вышли на парад Победы, памятен был встав в ряды бессмертного полка с портретом своего родственника, ветерана боевого и трудового. фронта. Взгляд, словно высший суд Для ребят, что сейчас растут. И мальчишкам нельзя Ни солгать, ни обмануть, Ни с пути свернуть. Услышь меня из глубины времен, Ты мой родной, мой легендарный прадед, И с высоты на мир спасенный глядя, Найди себя среди других имен. Я с гордостью встаю в бессмертный полк, Ведь память о тебе для сердца свята, И помнить подвиг каждого солдата Для правнуков победы высший долг. Бессмертный полк, ты будешь жить веками, Бессмертный полк, победы наше пламя, Бессмертный полк, бессмертный рядом с нами, Бессмертный полк, бессмертный полк, бессмертный полк. Пусть встанет в строй народ моей страны, Пусть помнят села, города, станицы, Своих героев праведные лица, Великого достоинства полны. Что слава их пережила века, Что помнили об этом наши дети, Что знали цену той святой победе. Вставай в ряды бессмертного полка. Бессмертный полк, ты будешь жить веками. Бессмертный полк, победы нашей пламя. Бессмертный полк, бессмертный рядом с нами. Бессмертный полк, бессмертный полк. На площадь выходит бессмертный полк. Это настоящая живая река памяти с фотографиями, транспарантами и флагами. В рядах бессмертного полка семьи героев, ветеранов Великой Отечественной войны и тружеников тыла. Бессмертный рядом с нами, бессмертный полк, бессмертный полк, бессмертный полк, бессмертный полк. В каждой семье памятен свой герой-победитель. И сегодня сотни людей вышли на парад Победы, встав в ряды бессмертного полка с портретом своего родственника-ветерана боевого и трудового фронта. Плечом к плечу идут убеленные сединами ветераны, дочери и сыновья фронтовиков, внуки и правнуки. В руках портреты самых дорогих и близких сердцу людей, братьев, отцов, дедов, бабушек, сестер и матерей, павших и живых. Тех, кто на своих плечах вынес все тяготы и испытания войны и послевоенного лихолетия. Кто бился насмерть, освобождая города и деревни. Кто испытал на себе ужасы фашистских лагерей, кто сутками пахал на заводе, в поле, на заготовке продуктов, ловил в ледяной воде рыбу, охотился на зверя, сражался в партизанских отрядах. Они вместе ковали великую победу. И вклад каждого поистине неоценим. И сегодня они вновь в строю, вместе со своими потомками. Течет река бессмертного полка. Чтоб мир спасенный не забыл героев, Идет, сорвав забвенья тишину. Проходит вечность, полк бессмертный строем, Идет опять сражаться за страну. Погибших души с нашими сливаясь, Волной вскипают прямо в облака. В своих потомках снова возрождаясь, Течет река бессмертного полка. Течет река бессмертного полка. И будет день с улыбками, слезами, утихнет боль. Поймем мы, смерти нет. Они всегда в строю, навеки вместе с нами. В одном святом строю идут и внук, и дед. В составе колонны Всероссийской акции «Бессмертный полк» глава Республики Саха-Якутия Айсен Сергеевич Николаев. И мы опять весну встречаем, встречаем День Победы, лучший день в году. И от Камчатки до прославленного Бреста, от Севастополя до Мурманских широт, печали Память о Великой Победе священна. Да здравствуют воины-победители! Всероссийская акция «Бессмертный полк» объединила жителей всей страны. Сегодня колонны потомков победителей с портретами своих родных героев пройдут по всей России, от Калининграда до Камчатки и практически во всех странах ближнего и дальнего зарубежья. Бессмертный полк России – акция, призванная сохранить память о Великой Отечественной войне. О каждом, кто, не жалея своей жизни, боролся за освобождение Родины от фашистских захватчиков. Ушли в бессмертие, чтоб нам В составе колонны Всероссийской акции «Бессмертный полк» глава городского округа город Якутск Сардана Владимировна Авксентьева и руководители города Якутска. И вновь зовут колокола седые, И вновь страна к единству зовет. Бессмертный Время неумолимо отделяет нас от тех героических дней. Чем дальше от нас опаленные войной дни, тем короче строй воинов-ветеранов, которым мы обязаны чистым мирным небом над страной, которые освободили мир от фашистской гидры. Не все дожили до победы. Кто-то сложил голову на поле боя, кто-то умер от ран, полученных на войне, кто-то своей смертью, много после. Кто-то из этих великих людей жив до сих пор. И в этот день мы спешим поздравить их и поблагодарить за щедрый подарок нашу жизнь и свободу. Акция «Бессмертный полк» стартовала в городе Томске в 2012 году. В 2013 году к «Бессмертному полку» присоединились 120 городов и населенных пунктов России. И на сегодняшний день акцию «Бессмертный полк» поддерживают уже все регионы нашей страны. Бессмертный полк опять в строю. Участвует в торжественном параде. Портреты победителей несут. Бессмертие представлено к награде. В поблекших снимках разных лет видна война, эпоха лихолетия. Грудь в орденах за множество побед, за мир в стране на многие столетия. По площади идет неровный строй. Их дети, внуки, вдовы и сироты. Для каждого из них он был герой. В атаку шел на вражеские доты. Победным гром салюта в вашу честь Бессмертны в памяти людской остались. Святой была фашистам ваша месть. Вернуться с той войны не всем досталось. Бессмертный полк опять в строю. Нам не забыть о той войне далекой. Вы не щадили в битве жизнь свою и уходили в вечность вы до срока. Память, память, за собой позови В те тревожные далекие дни. Ты героев ушедших сейчас оживи, А живущим ныне юность верни. Память, память, ты же можешь, ты же должна Стрелки на мгновение повернуть. Мы хотим не просто вспоминать имена, Мы хотим в глаза им заглянуть. По площади Победы идут колонны бессмертного полка. Дьокуускай куорат Кыайыы болуоссатыттан биһиги быһа эфирбитин салгыы ыытабыт. Ол курдук болуоссакка олус элбэх киһи түмүөрүстэ. Көрөгү курдук өлбөт үйэлээх полкаҕа дьон-сэргэ бу сэриигэ кыттыбыт эһэлэрин, тыылга үлэлээбит эһэлэрин, эбэлэрин мэтириэттэрин тутан бу болуоссат устун хаамаллар. Олортон биһиги тутанламмыт кэпсэтиэхпитин баҕарабыт. Эһиннигитигэр Валерий Васильевич Лыткин көргү курдук бу аҕатын мэтириэтин тутан турар уонна дьэ баһаал садьара Валерий Васильевич кэпсээрэ аҕаҥ туһунан. Үтүө күнүнэн күндү Саха сирин олохтоохторо Улуу Кыайыы күнүнэн сэрии бэтэрээннэрин, кыттыылаахтарын, тыыл бэтэрээннэрин уонна Сахабыт сирин бары олохтоохторун итиитэ-истиҥник эҕэрдэлиибин. Сыл аайы ыытыллар Бессмертный полк парадыгар биһиги постоянно кыттабыт. Ол курдук бүгүн бу мин аҕам мэтириэтин тутан турабын. Биһиги аҕабыт Лыткин Василий Сергеевич Чурапчы Чаппаратыттан төрүттээх 1942 сыллаахха Чурапчытааҕы педучилищены бүтэрэн баран Амма оройуонугар учууталынан үлэлии сылдьан фроҥҥа ыҥырыллан барбыта. Уонна Мальтаҕа полковой школаны бүтэрэн үһүс украинскай бастакы белорусскай фроннарга сэриилэспитэ. Үс сылтан ордук станковай пулеметун соһон 1945 сыллаахха бу күннэргэ кини Берлини штурмалаан кыайыыны ол онно көрсүбүтэ. Бу хаартыскатын тутан турабын. 1945 сыллаахха Берлиҥҥэ түспүт хааската кыайыы кэнниттэн манна биһи аҕабыт 24 саастаах баара суоҕа уонна түөрт бойобуой мэтээллээх. Ол курдук кини за боевые заслуги, за освобождение Варшавы, за взятие Берлина уонна за победу над Германией диэн бойобуой мэтээллэрдээх 1946 сыл ахсынньы ыйыгар дойдутугар эргиллэн кэлбитэ. Уонна то кэлэн баран сэрии кэнниттэн олоҕу тупсарыыга үлэлээн хамсаатаҕа дии. Кини ити эппитим курдук педучилищеҕа учуутал үөрэҕин бүтэрбитэ. Онон кэлээт даҕаны оскуолаҕа учууталынан, завуһунан, онтон дириэктэринэн үлэлээн баран уопсай мунньах талыллыытынан колхоз председателэ буолан 15 сыл колхоз председателинэн, онтон халқы сельсовет председателинэн үлэлээн Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ. Уоннуттан биһи аҕабыт биэс уол оҕону төрөтөн, барыбытын киһи хара оҥорон, бэйэтэ 1999 сыллаахха 79 сааһын туолан баран суох буолбута. Кини буоллаҕына сэриигэ сылдьан үөрэхтээх киһи быһыытынан диниэбинньик суруйбут. Ол диниэбинньигэ биһиэхэ баар. Төрдөн икки сылтан төрдөн алта сыл декабрь ыйыгар дылы. Ол диниэбинньиккэ олоҕуран бу кинигэ таһаарбыппыт Кыайыы 70 сылыгар. Бу диниэбинньиккэ биһи тугу да уларыппаккабыт, кини сэриини хайдах суруйбутун, Уонна оччотооҕу Германия хайдах олорорун, дьонун сэргэтин туһунан суруйбута барыта бу манна баар. Сөп. Онтон билигин сиэннэр элбэхтэр. Билигин сиэттэр элбэхтэр уонна мин аҕа кынным Стручков Петр Гаврильевич эмиэ сэрии кыттыылааҕа. Онон биһи икки эһэлэрбит, хос эһэлэрбит Аҕаларбыт уоттаах эрииттэн иккиэн тыыннаах кэлэн оҕо-уруу төрөтөн үрдээх дьоһун олоҕу олордулар. Сөбдьэ, Валерий Васильевич, өссө төгүл кэпсээнин иһин барҕа махтал буолуохтун. Эйигин бу Улуу Кыайыы бырааһынньыгынан өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Сахабыт сирин олохтоохторугар эйэлээх халлааны уонна сэрии хаһан да буолбатын диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Барҕа махтал. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук биһиги биир дойдулаахтарбыт бу сэриигэ кыттыбыт аҕаларын тыылга үлэлээбит итиэннэ бу сэрии кэмигэр тулаайах хаалбыт оҕолор сэрии оҕолоро бүгүн бу болуосакка түмсэннэр күндү дьоннорун ытык кырдьаҕастарын саныыллар ахталлар хас биирдии сэрии кыттыылааҕар биллэн турар бэйэтэ туспа историялаах онон биһиги бүгүн бу парад былаһын тухары дьону көрсөммүт ыйыталаһыахпыт Вечным огнем, священным огнем. Годы Великой Отечественной войны из Якутии были призваны 62 343 человека. Из них 32 919 погибли, умерли или пропали без вести. Воины из Якутии служили снайперами, разведчиками, артиллеристами, танкистами, летчиками на Волховском фронте, Юго-Западном фронте, Калининградском фронте, на Курской дуге. Защищали Москву и Ленинград. И сегодня в рядах бессмертного полка с фотографией на нас смотрят они, не вернувшиеся с поля боя герои, и те, кто вернулся, но их уже с нами нет. Это они, солдаты бессмертного полка. Вспомним всех поименно, Сердцем вспомним своим. Это нужно не мертвым, это нужно живым. Разве можно это забыть? И сегодня они вновь в строю, бессмертном полку. Слава народу победителю! Связь поколений неразрывна, пока жива память. Когда от сердца к сердцу передается скорбь по погибшим, боль страданий и всеобщее ликование в День Победы. Более 12 миллионов человек с портретами ветеранов, своих близких и родственников пройдут от Анадыря до Донецка, включая наш город Якутск. В этот день в колоннах бессмертного полка. В эти майские дни, в святой для всех день, более чем в 500 населенных пунктах России, Казахстана, Белоруссии, Кыргызстана, Украины, Бельгии, Греции, Голландии, Польши, Америки, Египта, Израиля и других стран сформированы и пройдут колонны бессмертного полка. Слава тебе, победитель солдат! Сегодня ты снова в строю. Не закончилась война для тех, кто пал в бою. Солдаты победы вновь в строю, всегда в строю. Они снова в строю, наши воины-победители. Они продолжают свой победный шаг по стране. Мы не щадили жизни на войне. Мы гибли под Москвой и Сталинградом. Мы не могли представить в вечном сне, что встанем в строй однажды с вами рядом. Под знаменем бессмертного полка пройдем сквозь время, города и страны. Пусть след войны своей смертельной раной для всех уроком будет навсегда. Последний бой простые люди. Бессмертный полк – это самая честная, искренняя и душевная акция, которую можно было придумать. Поэтому самая многолюдная. Сюда приходят не потому, что заставили на работе, настойчиво попросил начальник или пообещали премию. В ряды бессмертного полка встают по зову сердца. Именно здесь можно почувствовать единение с теми, кого давно нет. Но они живы, живы в семейных фотоальбомах, воспоминаниях. А теперь вот и на портрете, который ты держишь в руках. И от него, от этого портрета, человеческое тепло, даже если с Лены дует ветер, больше похожий на ураган. И такое же тепло вокруг тебя. Связь поколений. Ты чувствуешь ее физически. Никакой учебник или самый правильный лозунг такого ощутить не позволит. Только так, плечом к плечу, с другими, рядом якуты, русские, киргизы, буряты, казахи, чеченцы, украинцы, татары. И это уже дружба народов. Мы о ней много говорим, но стать родными даже незнакомым людям можно только тут, в этих рядах. У каждой свой воин. Сегодня в акции «Бессмертный полк» принимают э, участие воспитанники детского сада номер 9 «Якутяночка», которые на днях вернулись из Сочи и стали лауреатами первой степени в фестивале-конкурсе «Планета искусств. Творчество народов мира». Сегодня Вика и Ариша пришли сюда вместе со своей бабушкой Надеждой Эверстовой. Здравствуйте, Надежда. Здравствуйте. Мы всех поздравляем с этим праздником. Э, наш дедушка Борисов Степан Степанович воевал. И мы хотим поздравить всех ветеранов войны и тыла. Мои внучки Ариша и Вика 4 и 5 лет приехали с победой три дня тому назад с города Сочи и стали лауреатом первой степени с песней «Катюша» и хотят всех поздравить. Начинай. Яблони груши поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша на. высокий, белый на крутой. Выходи, да песню заводи, да противного чужого, да, до того, которого любила, до того, песня всегда, до того, которого любила, до того, песня всегда. Спасибо, девочки. Спасибо, Надежда. С праздником. Вас тоже всех с праздником. Спасибо. И нашим детям и внукам это то, что делает нас людьми. Мы живы, пока хоть кто-то о нас помнит. Каждый из тех, кто пал на полях сражений, кто умер в госпиталях от ран или дошел до победы, но не дожил до наших дней, кто ковал победу у станков, кто стыл в тылу на заготовке продовольствия, каждый из них должен оставаться в строю. В строю бессмертного полка. Солдат, ты шел вперед, и невзирая на жару и холод, ты смелым был и храбрым, хоть и молодым, в душе хранил тот образ, что так дорог, поэтому ты был непобедим. Ты шел на смертный бой, не зная страха, ты шел вперед, за миром шел своим, и смелость, храбрость, как должна быть у солдата, была всегда с тобой. Ты был непобедим. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги бу видеолаахтарбыт кэпсээннэрэ олус киһини болҕомтотун тардар ол курдук хас биирдиилэрэ кинилэр аҕалара эһэлэрэ бу сэрии толоонугар кыайыыны уһансыбыттара хас биирдиибитин долгутар хас биирдиилэригэр туспа олохтоох туспа дьылҕалаах буолар ону биһи кинилэртэн истиэхпитин баҕарабыт мин иннибэр Марк Афанасьевич Васильев кэлэн турар кини аҕатын бу сэриигэ барбыт историята эмиэ олус киһини долгутар. Баһаалса Марк Афанасьевич. Дурабылын күндү хакымын олохтоохтор барыгытын улуу кыайыы күнү эҕэрдэлиибин. Мин аҕам туһунан кэпсиир буоллахпына кини бэйэтэ Ньурбаттан төрүттээх. Будьуоннай холкуоһуттан иккис иккис Хаҥалас Түмүк нэһилиэгиттэн Ньурба куоратыттан Бүлүү өрүһүнүттэн Теодон икки сыллаахха сэриигэ ыҥырыллан барар. Бэйэтэ сэриитин төрдүөн үс сылтан Харьков анныгар бастакы сэриитэ онно хаҕалыыр. Кини онно ранениелар, контузияланар. Ол кэнниттэн госпиталга сытан түһэн баран дальше халгыыр сэриитин. Кини сылдьыбыт буоллаҕына бүтүн Украинаны бартын босхолуур. Онтон Молдавия, Молдавияны босхолоон бараннар Европа атаккалар. Ол Европа дойдуларыттан Румыния, Болгария, Югославия, Венгрия уонна Австрия, Австрия тиийэн Грас куоратыныгар сэриитин бүтэрэр. Манна бардыгар эн аҕан олох этэргэ дылы олох атаҕынан хааман тиийэн бу олох өстөөҕү кыдыйса. Бу дойдуларга барытыгар сылдьан. А кини оннук бэйэтэ этэритэ олох бартынан хатыы һэдии ыарахан диэн курутун кэпсиир этэ. Ата бэйэтэ үстэ улаханнык олох өлүүттэн быыһанар. Олох кыра түгэннэр баар буолан хаттара быыһана халдьыгын кэпсээтэххэ уһун баҕайы. А так бэйэтэ ол төрдүөн биэс сыллаахха һэриини һэрии кэнниттэн Румыния хааллараллар. Төрдүөн хэттэ сылгы Румыния Сэбиэскэй ограниченнай армия турар кэмигэр кини онно онно сылдьаллар. Ол кэнниттэн төрдүөн хэттэ сыллаахха демобилизацияланан дьэ дьиэтигэр барар. Аны бу дьиэтигэр баран иһэн хаччы биэрэр, хаччыта бүтэн ол иһин кини Чита куоракка Чита уобалаһыгар хаалан онно хулууспалыыр эмиэ. Онно икки сыл хулууспалаан баран Дьокуускай куоракка кэлэр, Дьокуускай куоракка кэлэн баран манна Маркаҕа эмиэ хулууспалыыр. МВД линиятынан. Ол кэнтэн дьиэтин 51 сылга 51 сылга дьиэтин булан юнбатын. Ата бэйэтэ хурааһуа хүппүттэр ахсааннарыгар хэтэ билигин даҕаны. Ол атайан аҕан бу һэрии хаҕаламмытыгар баран баран 1922 сылаахы баран баран 1995 сылаахы дьиэтигэр биирдэ кэлэр дии. Дьиэтигэр биирдэ кэлэр. Аны иэдээн дии. Ата бэйэтэ ол һэриининэ счетовод этэ колгуоска онтуо билиҥҥинэн булгаахтар диэн буолар. Һэрии кэнтэн эмиэ ол дьиэтигэр дьиэтигэр кэлэн баран Ол булгаахтарынан үлэлээбитэ уонна бу олох өлүөр дылы булгаахтар этэ. Оччотугар кинини ити бу өлбүттэр кэккэлэригэр киллэрбиттэр эрэ. Вклад народов Якутии диэн хеттуон хеттуон хасараллахха бар кинигэ бар. Онно биһиги көрдөөн булбуппутугар хураахуох үппүттэр кеннергер бар. Аты бу туох кинигэр эмиэ мемориал киэн эмиэ көрдүбүт. Сайтка онно эмиэ иһитэр. Сөп, Марк Афанасьевич кэпсээнин иһин барҕа махтал буолуохтун. Өссө төгүл эйиин булуу кыайыы бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит. Уонна оттон бу аҕаҥ туһунан сырдык өйдөбүлү, кини хорсун, кини хорсун бу быһыытын оҕолорго, сиэннэргэр кэпсии сылдьаргар баҕарабыт. Махтал аһа. Күндү көрөөччүлэрбит, салгыы өссө биһи эһиэхэ кэпсиэхпит. Ол курдук сэриини уһансыбыттарга өссө биһиги киэн тутта ааттыыбыт биллэн турар тыылга үлэлээбит биһиги үтүө мааны дьоммутун ону сотору кэминэн биһи эһиэхэ кэпсиэхпит. И сегодня сотни людей вышли на парад Победы, встав в ряды бессмертного полка с портретом своего родственника, ветерана боевого и трудового фронта – Плечом к плечу идут убеленные сединами ветераны, дочери и сыновья фронтовиков, внуки и правнуки. В руках портреты самых дорогих и близких сердцу людей, братьев, отцов, дедов, бабушек, сестер и матерей, павших и живых, тех, кто на своих плечах вынес все тяготы и испытания войны и послевоенного лихолетия, кто бился насмерть, освобождая города и деревни, кто испытал на себе ужасы фашистских лагерей, кто сутками пахал на заводе, в поле, на заготовке продуктов, ловил в ледяной воде рыбу, охотился на зверя, сражался в партизанских отрядах. Они вместе ковали великую победу, и вклад каждого поистине неоценим. И сегодня они вновь в строю вместе со своими потомками. Нет в России семьи такой, где б не памятен был свой герой. Эти строки из песни и о нашей семье. Уже давно нет в живых бабушки и дедушки, и уже родители глядят на нас теперь только с фотографий. Когда началась война, маме было 13 лет, дяде Коле 7, а тете Ане 3 года. Отец мамы в первые дни войны ушел на фронт добровольцем. Все заботы о семье легли на плечи мамы. Бабушка с утра и до ночи трудилась в колхозе, и 13-летняя девочка стирала белье на всю семью, готовила, таскала воду. Мама рассказывала, как ломила руки, как валилась с ног от усталости. Не рассказывать дурных новостей с фронта, не рассказывать о похоронках, потому что в сердце жила за отца. От него не было вестей с самого начала войны, ведь он был неграмотным. Мама рассказывала, что когда почтальон проходил мимо их дома, она молилась, чтобы он не свернул в их двор. К счастью, дедушка вернулся живым, правда без ноги. Он никогда не рассказывал о боях, но всегда вспоминал своего фронтового друга Костю из Волгограда, в честь которого и назвали меня. Мы продолжаем знакомиться с участниками акции «Бессмертный полк». Сегодня с нами Полина Поликарповна Попова и Анастасия Ивановна Герасимова, которые вспоминают своего дядю Попова Василия Гавриловича. Здравствуйте. Расскажите о своем дяде. Да. Во-первых, всех с праздником Победы поздравляем. Мы неоднократно участвуем в этой акции «Бессмертный полк» уже четвертый год. У нас на руках вот с моей сестрой Анастасией Ивановной портрет нашего родного дяди. Это старший брат моего отца Попова Поликарпа Гавриловича и моей сестры Анастасии Ивановны, матери Улиты Гаврилевны. Этот паренек совсем молодой, в 17 лет, ушел на фронт со студенческой скамьи ЯФАШ, был отличником учебы, стипендиантом Сталинской премии, стипендии, получал повышенную стипендию. И в августе 1942 года в возрасте полных 17 его забрали в армию. В училище ему выдали две буханки хлеба и стипендию. И с таким багажом наш дядя пошел воевать, защищать наш, чтобы мы жили сегодня под мирным небом. Мы уже с 79 года, уже полных 40 лет ищем, где пропал без вести наш дядя Василий Гаврилович. Извещение получили только в августе 46-го о том, что находясь на Первом Прибалтийском фронте, так, полевая почта 51 877К, 43-й армии 186-го стрелкового полка, он пропал без вести. И сделали неоднократные запросы в Германию, в Берлин, в Латвию, в Ригу. Неоднократно обращались в Подольск, Центральный архив Министерства обороны, но везде получаем отрицательные ответы, включая Международный Красный Крест. Поэтому очень хочется найти хотя бы место захоронения нашего дяди. Мы на это надеемся и будем его искать. Была ли какая-то весть от вашего дяди последняя? Да, вот в прошлом году мы издали книгу. Оказывается, сохранилось 74 фронтовых письма и 14 телеграмм, написанных нашим дядей Василием. Мы издали книгу «Мин туспунан санаарҕаамаҥ». Мальчик очень был патриотически настроен. Он был уже, он очень надеялся на победу, был уверен в нашей победе над фашистской Германией. И, видать, в таких боях он где-то пропал без вести, совсем молодой человек. Очень жаль нам, очень жаль. Нам бы хотя бы найти где-то, вот именно где он захоронен. И вот последние 2 года нынче вот в галерее имени Осипова и в основном здании на Кирова 9 постоянно проходит 9 мая выставка фронтовых писем нашего дяди. Спасибо, Полина Поликарповна. Будем надеяться и верить. Очень хочется, очень. Вас с победой, со светлым праздником. Будьте все здоровы, счастливы. И вас с праздником. Вам здоровья. Спасибо. Вы идете, прошли года, но будет жить в веках победа, та, что вы нам завещали, и видят ваши правнуки во снах бессмертный полк, идущий меж мирами. Связь поколений неразрывна, пока жива память. Когда от сердца к сердцу передается скорбь по погибшим, боль страданий и всеобщее ликование в День Победы. Более 40 миллионов человек с портретами ветеранов, своих близких и родственников пройдут от Анадыря до Донецка, включая наш город Якутск, в этот день в колоннах бессмертного полка. В эти майские дни, в святой для всех день, более чем 400 населенных пунктов России, Казахстана, Белоруссии, Киргизии, Украины, Бельгии, Греции, Голландии, Польши, Америки, Египта, Израиля и других стран Улуу Кыайыыны биһиги бу сэрии толоонугар кыргыспыт, сэриилэспит эһэлэрбит эрэ буолбакка, халлааттар буолбакка, биллэн турар кыайыыны бу тыылга хаалан хара көлөһүннэринэн үлэлээн бу кыайыыны уһансыбыт биһиги ытык-мааны кырдьаҕастарбытын бүгүн саныырбыт эмиэ олус тоҕоостоох. Көргү курдук миэхэ бу тыыл бэтэрээнин кыргыттара кэлэн тураллар Октябрина, Татьяна уонна Светлана. Онно баһаалыста дьэ ийэҕит туһунан билиһиннэрин эрэ. Биһиги ийэбит Нуччина Мария Александровна улахан муҥкуттан Өлүөхүмэ оройуонуттан төрүттээх. Кини дьахталлар истэригэр Өлүөхүмэ оройуонун бастакы трактористката этэ. Кини 18 сааһыгар туолуутугар сэрии саҕаламмыта. Онтон сразу кини трактористар курстарыгар үөрэнэн, бастакы Өлүөхүмэ трактористкатын аатын ылан, сэрии бүтүөр дылы трактористканнан үлэлээбитэ. Кини кирбиэннээх үлэтин иһин үрдүкү наҕарааданы Сталин медалынан наҕараадаламмыта. Онон кини бу биһиги ийэбит Якутскай куоракка отучча сыл олорбута. Уонна постоянно бу болуоссакка, Кыайыы болуоссатыгар кэлэн куруутун кыттыыны ылар этэ. Онон Октябрина Николаевна, бу төрөөбүт сыла бар дии, холобур бу олоҕун сыллара. 1920 сылаахха төрөөбүт уонна 2016 сыллаахха суох буолбут эбит. Бу олохо бар бу эбит. Аха, бу кини 93 сааһыгар дылы олорбута. Ол отутта сыл мин миэхэ олорон баран постоянно бу 202 олоробут биһиги. Ону постоянно күүтэр этэ кини бу кыайыы бырааһынньыгын уонна манна кэлэммит куруутун кыттан кини үөрэн-көтөн бу кырдьыар дылы 93 сааһыгар дылы кыайыыны уһарсан кэлбитэ. Отон Октябрина Николаевна, бу эһиги бииргэ төрөөбүт эдьиийдии балсыы тураҕыт, оттон уопсай бииргэ төрөөбүт хаһыаҕытый? Биһиги бииргэ төрөөбүт биэс этибит, онтон отто биир уол оҕо төннүбүтэ. Улахан убайбыт Үйэтин тухары пенсия барар дылы учууталынан үлэлээбитэ. Саха тылын уонна литературатын учуутала, бээтин дэриэбинэтигэр биһи вообще-то бары кыллаах арыы олохтоохторобут. Ийэбит кыллаах арыы тракториһыгар эмиэ кэргэн тахсан, онно биэс оҕону төрөтөн. Онтон мин иккис оҕо мин буолабын. Мин манна Роспотребнадзор салаатыгар үлэлиибин. Врач идэлээхпин. Балтым буоллаанан Светлана Николаевна химия, биология учуутала. Эмиэ үйэтин тухары пенсия барар дылы оскуолаҕа үлэлээн кэлбитэ. Татьяна Николаевна эмиэ оскуолаҕа үлэлээбитэ. Отон ийэҕит баарыгар ото бу очотооҕу бу тыылга үлэлээбитин кэпсиир бөҕө булла. Тыылга үлэлээбитин кэпсиир хас бу сыл аайы олох өйүн тута сылдьан бараахтаабыта. Онно ол кини куруутун кэпсиир этэ. Ол төрдүөнү сыллардаахха эмиэ улахан кураан дьыл туран баһаар буола турдаҕынан кинилэр түүннэри күннэри хорутаннар, бурдугу ыһаннар кэлбиттэрэ уонна кини ол уот бара турдаҕына өссө биирдэ оһоллонон ылбыта. Трактора омуллан ол лентатыгар илиитин эртэрэ илиитигэр эмиэ туохтаах эдьэйиилээх. Ол да буоллар кини үйэтин тухары инвалидноһын ылбакка үлэлээн бу 93 сааһыгар дылы Якутскай куоракка олорон кэлбитэ. Сөп онон Сөтөгүл Светлана Николаевна, Октябрина Николаевна, Татьяна Николаевна эһиэхэ бүгүҥҥү бырааһынньыгынан эҕэрдэ буолуохтун уонна бу ийэҕитин Мария Александровна Нучинаны кэриэстээн бу бүгүн Кыайыы болсуйа кэлбиккитигэр махтанабыт. Өссө төгүл бары үтүөнү баҕарабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги салгыы Кыайыы болуоссатыттан дьону сэргэни кытта кэпсэтэбит. Онуттан биһигинниин бииргэ буолуҥ. Бессмертный полк опять в строю, Нам не забыть о той войне далекой. Вы не щадили в битве жизнь свою И уходили вечность вы до срока. Давно закончилась война. Давно с войны пришли солдаты, И на груди их ордена. горят, как памятные даты. Вам всем, кто вынес ту войну в тылу или на полях сражений, принес победную весну, поклон и память поколений. Вечная память павшим героям. Слава героям войны и труда! Слава победителям в Великой Отечественной войне! Сэриини этинэн-хаанынан билбэтэх, эрэйин-муҥун саннынан сүкпэтэх эдэр ыччат, умнума улуу сэрии уоттаах сылларын, сүрэххитигэр-быаргытыгар, сүргүтүгэр-куккутугар чугастык тутуҥ. Кыайын аҕалбыт Аҕа дойду сэриитин буойуннарыгар, кыайыны уһансыбыт тыыл үлэһиттэригэр Улуу Кыайыны уһансарга Саха сириттэн 24 халлаат Советский Союз геройа үрдүк ааты ылбыттара. Олортон биирдэстэрэ снайпер Федор Матвеевич Охлопков буолар. Көрүҥ доҕоттор, Федор Охлопков Советский Союз геройын бу ыччаттара тураллар. Оҕото уола турар Роман Федорович уонна дьэ манна сиэннэр бааллар доҕоттор. Онон өссө төгүл Улуу Кыайыы күнүнэн эҕэрдэ буолуохтун Роман Федорович баһаапта дьэрэ. Бу биһиэхэ сахаларга олох номох буоллаҕа дии. Тыы снайпер Охлопков туо диэн бары биһи оскуола эрдэхтэн үөрэтэн улааппыт дьоммут. Эн кини сыдьаана буолар эбиккин. Уонна бу эһиги оҕолоргут дьэ баһаалыста дьэ кэпсээ эрэ. Бастатан туран биһиги ветераннарбытын бүгүн көрбүт ыалдьыттары дойдум дьонум барытын бу улуу улахан бырааһынньыгынан ититик итинник эҕэрдэлиибин. Онно булан биһиэхэ туһунан норуот барыта билэр, саха киһитэ барыта билэр. Оны булан бүгүн кыратык аҕыйах тылы этиэхпин сөп. Бу биһи ийэбит Анна Николаевна Охлопкова аҕабыт Петр Васильевич Охлопков иккиэн геройдар. Ол иккиэн геройдарын туоһута диэн ийэбит герой ийэ. Аҕа быһыытынан дьиэтин-уотун, норуотун көмүскүүр улуу сэриигэ хаамыы үрдүк чыпчаалга тиийбит аҕабыт герой буолан турар ийэбит ийэ быһыытынан оҕо төрөтөн, 10 оҕону төрөтөн герой мать героиня буолбута. Ол оҕолоро бу кэлэн турабыт. Көрөргү курдук манна бааллар үс кыыһа үс кыыстаах, ол үс кыыһа үйэн бааллар. Уонна буолан эһэтте уоллаах этэ. Ол уолаттартан баран дойдулара бааллар. Мин манна куракка оҕотохпун. Уонна кинилэр сиэннэрэ 18 сиэн баар. Уонна уонна онтон элбэх бу хос сиэннэр кытта кэлэн тураллар. Бу бырааһынньык биһиэхэ святой бырааһынньык. Биһи сыл аайы манна мустабыт. Ити аҕабыт ол бүүһүгэр бараммыт тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн бары манна мустаммыт парад кэнниттэн хайаан мустааччыбыт. Онно өссө төгүл барыгытын Хахан сирин дьонун барыгытын улуу кыйынан святой бырааһынньыгынан этэргэ дылы өссө эһиги дьыл өссө үчүгэй улахан бырааһынньык буолуохтаах кыайыы 75 сылынан барыгытын өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Биһиги семья аатыттан. Бар, барҕа махта буолтун сүтүгүл күндү көрөөччү битиэ санатыаххайын Советский Союз геройа Федор Матвеевич Охлопков кини бу оҕолоро тураллар уонна бу кини сиэннэрэ тураллар. Онон биһиги үөрэн көтөн тураммыт ыччатта дьэрэ эһэбитин, эбэбитин ханаан тураммыт улуу кыайынан эҕэрдэ диэххин эрэ. Биир, икки, үс! Улуу кыайынан эҕэрдэ! В концерте принимает участие инструментальный ансамбль «Эксклюзив» под управлением заслуженного деятеля искусств Республики Саха-Якутия Николая Петрова. На сцене ветеран тыла и труда, пропагандист песен военных лет, автор и ведущий концерта Александр Самсонов. Ура. Дорогие горожане и гости столицы, я рад э, приветствовать вас в этот прекрасный, теплый майский день, солнечный день. Красота! Бывает, я пел много раз, бывал и снег, и дождь, и ветер сильный, а сегодня красота. Потому, значит, я вам всем желаю хорошего здоровья и настроения. Э, день Победы – это великий день Победы. День великого торжества. нашего непобедимого народа. Вот. И я хочу начать свою программу с песни. Кстати, на экране, где у нас экран, говорят, будет проектироваться мои песни. Может посмотреть. Довоенный вальс. Можете и танцевать начать. Пожалуйста. И танцуем. Мирное небо над крепостью Бреста В тесной квартире счастливые лица Вальс политрук приглашает невесту Новенький кубик блестит на петлице А за окном, за окном красота на балунья Шепчутся с бугом плакучие ивы. Год 41-й, начало июня, Все еще живы, все еще живы, все еще живы, все, все, все. Смотрит на Невском с афиши утесов. В кинотеатрах идет Волга-Волга, Снова Кронштадт провожает матросов. Будет учебным поход их недолго. А за кормой, за кормой белой ночи раздумье Кружатся чайки над Финским заливом. Год 41-й, начало июня, Все еще живы, все еще живы, все еще живы, все, все, все. Мимо фасада Большого театра Мчатся трезвоня на отдых трамваи В классах десятых экзамены завтра Вечный огонь у Кремля не пылает Все впереди, впереди все пока накануне 20 рассветов осталось счастливых. Год 41-й, начало июня. Все еще живы, все еще живы, все еще живы, все, все, все. Вальс довоенный напомнил о многом. Вальс воскресил дорогие нам лица, С кем нас свела фронтовая дорога, И с кем навсегда нам пришлось разлучиться. Годы прошли, и опять за окном тихий вечер Смотрят с портретов друзья молчаливо. В памяти нашей сегодня и вечно Все они живы, все они живы, все они живы, все, все, все. Дьокуускай куорат Кыайыы болуоссатыгар Ян Френкель Журавли диэн ырыата ыллаан эрэр. Оттон Улуу Кыайыы бу хас биирдии дьиэ кэргэни эрэ түмэр буолбатах, хас биирдиибитин барыбытын доҕоттору, үөлээннээхтэри бараларын түмэр. Көрөгү курдук манна эһиги көрүҥ эрэ бу. Аҕуон үс сылаахха оскуоланы бүтэрбиттэр кэлэн тураллар. Онон дьире баһаалыста манна хамандыырга биэрэхэ Альберт баһаалыста. Биһиги бүгүн Улуу Кыайыны уһансыбыт аймахтарбытыгар сүгүрүйэн, бүгүн бессмертная полка тахсаммыт 83 сыллаах выпустар үчүгэй баата хаамтыбыт. Биһигинэтте бүгүн хаамта Россия үс төгүллээх чемпионката, международный класстаах маастар биһиги 83 сыл выпуск Мария Ивановна төрөппүт кыыһа Сардана Трофимова биһиги киэн туттабыт. Сардана Трофимова ийэтэ доҕоттор көрөн кэбиһиҥ. Барыгытыгар дьолу-соргуну, эйэлээх-иллээх олоҕу. Улуу Кыайын уһунсубуттарга уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Сәбәтөн дьэ доҕоттор манна көрүҥ эрэ баһаалыста арыйда бириэмэ баар онон бу хас биирдиигит бу эһээҕит эбээҕит бу мэтириэтин тута сылдьаҕыт көрүҥ баһаалыста бачча элбэх киһини оператор баһаалыста олох улахан гына хирэйдэрин харахтарын устан ылыҥ сөп мэлдьи маннык эһиги түмсүүлээх выпустаргытта Биһиги былырын тэриллибиппит, былырын тэриллэн бараммыт биһиги үтүөнү үксэттэн үрдээх үчүгэй девизтаах республика үрдүнэн биһиги оҕолорбут үрдээх үчүгэй үтүө аһымал акциялары ыыта туралларынан араас субботниктары көҕөрдүү үлэтин ыыта сылдьалларыттан биһиги киэн туттабыт. Биһиги билигин бу аҕуун үстэр атын выпустары ыҥыраммыт эмиэ маннык үчүгэй хайысханы үчүгэй кэскиллээх дьыаланан дьарыктанан диэн ыҥырыы таһаарабыт. Ото бу өлбөт үйэлээх полкаҕа маннык ыччат эһэлэрин, эбэлэрин мэтириэттэрин тутан тахсара иитэр, үөрэтэр ото сүрдээх үчүгэй хайысха кэнники бу үөскээтэ диэн этэр билинэр булахыт. Биһиги бу кыдьык үрдээҕин диэн сүтэрэ сатыыллар Саха Советскай Союз модун кыаҕын, кини кыайыытын. Билигин биһиги хомойобут араас хүдээх муода баайа хайысха баран эрэриттэн. Ол иһин бу биһиги ыччаттарбытыгар иитээри бүгүн сибэкки дьөрбөтүн аҕаламмыт бу өлбөт мэҥэ уотугар бу вечный огонь биһи сибэкки уураммыт бу холобур буола сылдьан көрдөрөбүт. Сиабанан дьэ өссө төгүл эһиэхэ бу 83 сылаах выпустарга урайхал буолуохтун мэлдьи эбэлэргитин, эһэлэргитин ытыктыы саныы сылдьаргытыгар баҕарабыт. Улуу Кыайыынан! Улуу Кыайыынан уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Спасибо большое. О. Ура, Дорогие друзья, вот у меня портреты на сцене моих братьев. Я возлагаю цветы им. Прежде чем спеть песню за того парня, я хочу сказать, вот это наш Самсоновский полк. Я в 60, когда 65 лет Победы было, тихо, выпившие, тихо сидите. Вот. Когда 65 лет Победы было, я впервые с собой возил портреты моих братьев в школах, для ветеранов. И они у меня как бессмертный полк. Мой брат, который в пилотке, он живой возвратился, он прорывал блокаду Ленинграда. Другой брат мой, Коля, он погиб в 43 году под Новороссийском. Потому они со мной всегда присутствуют, помогают мне, поддерживают меня и вдохновляют. За того парня послушайте, пожалуйста. Я сегодня до зари встану, По широкому пройду полю. Что-то с памятью моей стало, Все, что было не со мной, помню. Бьют дождинки по щекам впалым. Для вселенной двадцать лет мало. Даже не был я знаком с парнем, Обещавшим, я вернусь, мама. А степная трава пахнет горечью, Молодые ветра зелены. Просыпаемся мы, и грохочет над полночью. То ли гроза, то ли эхо прошедшей войны. Обещает быть весна долгой, Ждет отборного зерна пашня. И живу я на земле доброй За себя и за того парня. Я от тяжести такой горблюсь, Но иначе жить нельзя, если Все зовет меня его голос, Все звучит во мне его песня. А степная трава пахнет горечью, Молодые ветра зелены. Просыпаемся мы, и грохочет над полночью. То ли гроза, то ли эхо прошедшей войны. А степная трава пахнет горечью, Молодые ветра зелены. Просыпаемся мы, и грохочет над полночью. То ли гроза, то ли эхо прошедшей войны. Просыпаемся мы, и грохочет над полночью. То ли гроза, то ли эхо прошедшей войны. Чуть-чуть иди сюда, ребята. А вот здесь Мы продолжаем. Здравствуйте. А кого вы сегодня вспоминаете? День добрый, а. Вспоминаем этот день всех, всех погибших, отдавших свою судьбу, жизнь за наше вот мирное существование, за нашу жизнь, можно сказать, за наших дедов. Это вот мой кто дед, изображен это на мой фото? дед Попков Иван Семенович, воевавший во время войны, ушедший молодым парнем, пареньком. И так случилось, что практически в одном из первых боев был контужен под Москвой, это битва, попал в госпиталь. После первого ранения встал в строй и уже в 43-м, после второго ранения, был комиссован. Прожил, вернулся, 5 детей у него. Я вот, получается, внук его. Ну и вот так мы вспоминаем, каждый год ходим, на парад, на победу. Как говорится, память жива, жива история. Если будем помнить, мы будем сильны духом. Но вы сегодня, вы сегодня в солдатской форме, мы видим флягу, да. знаю, что у нее отдельная история. Нет, эта фляга вот и, ну, у деда, он, брат мой, как бы не то, что память от него осталась, там, бинокль, там, ремень, а мы поделили, мне фляга досталась. И вот я ее храню 37 -го года, Выборг, красный Выборг фляга. Приятно, ну, это память. Конечно, Мы дорожим ей. С праздником! Спасибо. Всех, всех, всех россиян, всех жителей города Якутска с этим светлым, хорошим праздником 9 мая. Всем добра и мира. Спасибо и вам добра и мира. Күн ааһар, сыл ааһар, эйиги кэлбиттэр, истэгин өлбүккүт, күн бүгүн этин-ахыт, күн бүгүн этин-ахыт, күн бүгүн тын-ахыт. Сейчас я спою песню «Бессмертный полк» на якутском, на русском языках. Вот студия Кем Видео сделала клип. Очень хороший клип. Наверное, на экране, может быть, они появятся, этот клип. Вот, я очень доволен. Я пел с, с хором театра оперы и балета, записал. Вот. И послушайте эту песню, пожалуйста. Бессмертный полк. Эмыйын чаҕылхай халлаанын анныгар ньиргийэн биир ырыа тыллара тарҕанна ол ырыа Кыайыы болуосатыгар кыайыы ырыаһыта Саха Республикатын народнай артыыһа Александр Самсонов ыллыы турар. Оттон манна биһиэхэ биллэн турар бүгүҥҥү бу өлбөт үйэлээх полка кыттыылаахтар кэлэн тураллар. Марфа Семеновна уонна кини бу сиэннэрин кэлэн кытта кэлэн турар. Көрүҥ доҕоттор, дьэ бу үс саамы чугас дьонун эһэлэриҥ, эбэлэрин хааскаларын тутан кэлэн тураллар. Баһаалыста Марфа Семеновна билиһиннэр эрэ. Бу мин аҕам Пухов Семен Васильевич диэн Япония сэриитин кыттыылааҕа. Онтон бу эһэм Амосов Александр Васильевич диэн уоттаах сэрии кыттыылааҕа. Кини Смоленскай уобалас Беспутина диэн дэриэбинэтигэр минаҕа эстэн, онно көмүс уҥуоҕа хараллан сытар. Онтон бу мин ийэм Пухова Анна Александровна үлэ тыыл ветерана, сэрии огдообото. Так. Сөп, оттон эн бэйэҥ туох эйгэҕэ үлэлиигиний? Мин бэйэм социальныйга үлэлиибин, социальнай үлэһиппин. Онон чөтүгэр оттон бу биллэн турар чугас дьонуҥун эн оҕолоргор, сиэттэргэр оттон сырдата кэпсии сылдьар буоллаҕын дии. Там биһиэхэ тону кыайыы күнэ буолла даҕаны ийэбит куруук кэпсиир этэ хайдах кини сут кураан сылларга ыарахан олохо олорбутун аҕата хайдах сэриигэ атаарбыттарын аҕата Александр Васильевич Уус Алдан улууһун Бороҕон сэлиэнньэтигэр сберкасса сэбиэдиссэйдии олорон уоттаах сэриигэ ыҥырыллан барбыт онно кэлэн икки кыыһын кытта уонна хараҕа суох ийэтин кытта быраһаайдаһан маҥан атыгар көтүтэн барбытын бу баардыы хараҕар көрөн олоро курдук куруук биһиэхэ кэпсиир этэ. Ол курдук мин эмиэ билигин сиэттэрбэр куруук кэпсиибин. Отон дьэ бу быйыл биһиги Улуу Кыайыы 74 сылын бэлиэтии сылдьабыт. Оттон эһиил дьэ улахан өрөгөйдөөх үбүлүй буолуо дии. Онно толох эмиэ бары турунан бэлэмнэнэн кэлэр буоллаххыт дии. Биһи онно бэлэмнэнэммит бу эрдэттэн туох баар дьоннорбут мэтириэттэрин барытын оҥотторон бу бессмертный полк сиэттэрбин илдьэ кэлэн хаамтыбыт. Сөп, оттон манна дьэ бу сиэнтэн баһаалыста бэйэҕин билиһиннэр эрэ. Пестряков, мин аатым Пестряков Харысхан. Мин бүгүҥҥү Кыайыы күнүнэн бэтэрээннэри барыларын эҕэрдэлиибин. Кыайыы күн Кыайыы күнүгэр параакка хаамтыбыт. Киэҥ тутта мэтириэкпитин өрө көтөҕөн хаамтыбыт. Наһаа үчүгэй дии. Биллиннэр, көрдүҥнэр, эн эдэркээҥ бэйэҕиҥ. Киэҥ тутта махтанабыт. Сөбдьэдьии курдук доҕоттор, Харысхан Писарго бүгүн Кыайыы күнүнэн Хэрии бүтээннэгэр анаан дьэ бэйэтин хоһоонун эһиэхэ ааҕан иһиннэрдэ. Онон өссө төгүл Марфа Семеновна эһиэхэ барҕа махтал буолуохтун. Бу курдук ыччаты эн бу үөрэтэ такайа сылдьаргар баҕарабыт. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. 904-н 1, 4-н 5, тыыннахтар умнубат сыллара. Адьырҕа өстөҕү кыдыйар ытык иэс, андаҕар этиллэр тыл ыллыбыт. От сэрии ынырык сыллара тыыннахтар, умнубат буоллаҕа ол этэ от сэрии ынырык сыллара тыыннахтар умнубат сыллара. Bir ньыгыл сомоҕо бодун күүс оҥорон партия народу түммүтэ абары сатары дууһаны таларан бары бит нербете күлбүтэ ыллыбыт Ete ol seni tünnerik sıllara tırnaktar Умнубат сыллара ол ete от сeni ынырык сыллара тыннахтар умнубат сыллара. Хан хаҥҥа, тыын тыҥҥа, кырыктаах атака, хатанаан хаалбыттар харах бар. Здравствуйте, расскажите, пожалуйста, а чьи фотографии, с чьими фотографиями вы сегодня вышли на акцию «Бессмертный полк»? Здравствуйте, с праздником! Мы сегодня в Бессмертном полку участвовали с портретами моих родителей, матери Антипиной Анны Петровны и отцом Бубякиным Николаем Федотовичем. Сегодня мой внук расскажет о прабабушке. Да, пожалуйста, Амир. Меня зовут Тарас Фамир, учусь во втором Е-классе, школа номер 7. Я хочу рассказать о прабабушке Антипиной Анне Петровне. Когда началась война, ей было только 13 лет. Но, как и все ее сверстники, в 41 году она начала работать в колхозе имени Ворошилова телятницей и потом дояркой. Ее честный труд? Ее честный труд во имя победы был высоко оценен. Моя прабабушка Анна Петровна была награждена знаком ветеран тыла и медалью 50 лет Великой Победы. Мы в семье чтим ее светлую память и ее героический, героический труд. Вас. Вас скромных тружеников тыла страна медалью наградила. Из одного металла льют медаль за бой, медаль за труд. С Днем Победы, дорогие ветераны! Спасибо большое, Амир, спасибо, спасибо. Это здорово, что ты помнишь и знаешь своих бабушку и дедушку. Спасибо большое. Төрөөбүт сирэ олорбут иннигэр эрэҥнээн көһүннэ сүрэҕэ күүскэ тиҥиргии тэптэ сүр күүстээх ахтылҕан билиннэ Сүрэҕэ күүскэ тиҥиргии тэптэ. Сүркүстээх ахтылган билиннэ. Халханы ахан детиген кирден Кырдьаҕас ийэтэ билбэтэ Кэпсэллэ тутан ким хайа этин Хантан буһаяннан иһэҕин О ийэ диэтэ эн уолуҥ этин Дьэбэр бу эргиллэн кэллин Кыханнах сэрин отуттан ордон Төрөбүт аластын де булдум Кыханнах сэрин отуттан ордон Төрөбүт аластын де булдум О ийэ диэтэ эн уолуҥ этин На этом мы завершаем нашу трансляцию. Смотрите сегодня трансляцию с Красной площади Главного Победа, главного парада с 16.00 на нашем канале. Сүгүрүйэбит эйэлээх олохтугар ийэ дойдуларын көмүскэспит, олохторун толук уурбут күндү бэтэрээннэрбитигэр, сэрии кэмигэр оҕолоргор барҕа махталбытын тириэрдэбит. Хаһан да сэрии буолбатын.